49. harjoitus. Sellel teekonnal on see väga huvitav jälgida, kuivõrd erinev on iga päev. Ja nagu päriselt tähele panna, kui erinev on. Võib olla hommikul tõustes üks tunne ja see nagu paneb kogu üle päevale nagu selle fooni. Ja enamus ajast ma olen väga rõõmsameelne inimene, mul lihtsalt nagu mul, minu energia nagu pulbitseb sellisest rõõmsusest ja nii. See on mul nagu enamus aeg. Aga täna on teistmoodi. Ma võtan selle eest ära. Ta-ta-ta-ta, palju valgem. Ja minu nagu ma ei tea, kas see on alati nagu see üks negatiivne emotsioon või kas see on emotsioon, see on nagu tunne ja mis käib minuga nagu kaasas ja ma arvan, see on igal ühel erinev ja minu see tunne on kurbus. Lihtsalt no vaat ma ju tean, et ma olen nagu elanud ainult enda kehaseks ja ma tean enda kogemuste jadana nagu mis on see minu nagu värgid, et ma nagu arvan või olen kuulnud, et teistel, et ongi nagu sa saad, et mis on see sinu see asi. Et kõigil ei ole see kurbus, mõnel on see viha või mõnel on see kibestumus. Ei, aga kibestumusest tuleb ka mingi tunne, eks kibestumus ei ole tunne. Ma ei tea, ma ei oska öelda, mul pole sellist infot. Aga enda kohta ma tean öelda, et see nagu kõiki läbib ikkagi see kurbused on. Ja ma olen siin nagu piiri peal, et kas nutta, sest et täna lihtsalt on see kurb, minu kurbuse päev ja ma olin hommikul väga-väga kurb. Ja siis no, see on nagu see kogu päeva see foon, ja. Aga no, see läheb nagu üle, ma tean, aga lihtsalt praegu ma olen selles ja ma olen selles. Ja mis ma mõtisklen selle peale on see, et nagu ma olen olnud püüdnud olla tähelepanelik elu suhtes ja mis on need mustrid. Ja tavaliselt, kui mul on, ma olen nagu kehvas olukorras või nagu midagi kehva on, kas mingi tunne või mingi mõte või nagu, mis ei ole nagu kuidagi minu mõtete tulemusena tekitatud mingi halb seisund, vaid ta lihtsalt on minu kontrollile nagu minu kontrolli alt väljas nagu tekkinud, siis vist vä? Ma ei tea, ma siin mõtisklen praegu as I go nagu mineku pealt, et mul on midagi kulus. Et kui midagi nagu sellist on, siis tavaliselt sellel järgneb midagi üllatuslikult head. Ja näiteks selle õhtul või no, need on alati nii, et täpselt õigel hetkel või millisekund varem juhtub midagi ootamatult head, kui sa oled kehvas olukorras.
Näiteks eile õhtul mul oli nagu kehv olla ja siis ma just mõtlesin, et oh my god. Nagu mida nüüd? Ja siis tuli lihtsalt sellel hetkel tuli mulle sõnu. Ma ei tea, kas ma isegi tean seda inimest. Mist nägu pidi ikka tean? Kirjutab lihtlause. Sa oled ilus inimene. Punkt. Nagu see ajastus lihtsalt. Nagu kõigega. Ajastus. Ma lihtsalt nagu tänan, et selline ajastus on olemas, no, mis mind nagu alati ära päästab. Nii palju on neid näiteid, no, selle ajastusega. No. Filmis ma ikka tulen alati filmi juurde tagasi. Viimasel hetkel juhtub midagi, et saatus võtab selle peakangelase ikkagi selt olukorrast ära ja ta saab midagi. Võibolla saab. Ma arvan, et see ei ole tragöödia, vaid normaalne draama. Oota. Et mul on täna kurbuse foon. Igas minu liigutuses, lauses, sõnas. Eile õhtul päris öösel ma vaatasin. Ma olen väga suur Oprah Networki jälgija ja tema nagu see põhi. Selle networki tuum on see, mis igal pühapäeval on tal saade Super Soul Sunday, mis on nagu, kus käivad kõik suursugused mõtisklejad ja Eckhart Tolle ja Paulo Coelho ja kõik on nagu seal temaga nagu, või noh, see on nagu minu jaoks tippude tipp. Ja seal eile, mis ma vaatsin ühte episoodi, kus oli üks ka inimene, issand, ma panen selle pärast kirja. Ma ei olnud teda varem näinud, aga ta on kindlasti väga austatud ja väga... Ma panen selle nime, ma arvan, endal sinna blogisse. Ja siis no, ta rääkis seal värki ja siis sellest, et nagu... Noh, mina nagu tõlgendan sedasi, et oli nagu teema... Et iga üks on nagu oluline või tähendab, kas see oli äkki teema see, et igal inimesel on nagu oma nagu need raskused ja kõigil on need nagu nagu ehedad ja nagu ma ei tea, ma ei oska öelda, mida ta täpselt seal ütles, aga mis mulle, kuna ma vaatsin seda niimoodi rahulikult ja siis ta ütles, et nagu igal ühel, nagu, ma ei mäleta, mis pagana teema see oli, aga ma võibolla vaatan selle üle. Ja siis ta ütles, ma ütlen seda inglis keeles, people everywhere, the man in Kenya, oli Keenias või? And the woman in Estonia. Siis mul oli nii, et mida? See tuli nii ootamatult, et naine Eestist. Et ka temal on see mingi kurbus. Super Soul Sundays Oprahs nimetati Eesti naisi. Meid on nii vähe. See tähendab, et meid kõiki nimetati seal. Ja Oprah mõtles sellel hetkel meie peale. See on nii tobe, aga see on nagu ajastus võibolla. Ja et see mees ütles nagu Eestit, alati on nagu see, kuna me oleme nii pisikesed, siis iga üks, kus välismaal meid nagu mainitakse, et see on nagu kuidagi läheb hästi korda ja see nagu kuidagi väga-väga puudutab, sest meid on nii vähe ja keegi ei pane meid võibolla tähele ja kui paneb tähele, siis see on nagu mingi mega
megavärk. Aga just, et selles kohas meid mainiti, et see mees, miks, et see tähendab, et see mees... Ta nagu on, ta, see ei ole nagu, ta ei, see ei tulnud talle nagu niisama, need, see, see, ta oleks võinud ju valida ükskõik, mis maa, eks. Aga ta on ilmselt enne sellele mõelnud ja midagi on tal meie maaga nagu seost, et ta seda ütles. See on täiesti mõtetu, aga, sest et me kõik oleme olulised ja kõik maad on olulised ja väheolulised tegelikult. Maa. Mis maa? Maa, maa. Mis maa? Kõik oleme maal pärit. Ei ole pagana. Teid see sokiks läheb täna ära ka. Ühe asja, mis ma võibolla võin veel mainida, et mul on nagu enda isaga. Me mõlemad oleme nüüd tähele pannud, et meil minul ja minu isal on mingi selline... Ei nagu ühendab mingisugune nähtamatu niidike või alati, kui temal on midagi kehvasti, siis nagu kuidagi on minul päev. Me ei ole nagu kogu aeg ei suhtle ja siis see ongi nii palju kokkusattumusi on olnud niimoodi, et kui minul on midagi nagu elus kehvasti läinud, siis tema tunneb nagu füüsiliselt ennast halvasti. Ja siis tuleb nagu pärast välja, et, et oli nii. Et see on nagu nii paljudel kordadel olnud. Ja just täna hommikul, tähendab eile õhtul mul isa elistas, tal on selline ootamatu tervise häire. Stopp. See võib sealt nagu tulla, minu olemine. See ei ole midagi hullu nagu, aga ma loodan. Eks ma saan õhtul teada, kuidas see asi läks. Ja... Teeme harjutuse on ju. Ma lihtsalt, ma ei taha nagu seda varjata ka või. Sest et see ei ole nagu... Ma ei taha midagi varjata. Ma ei taha, et mitte keegi midagi varjaks. Ma tahan, et me... oleksime ja et me tuleksime lõpuks üksteisele appi nagu, sest meil on teineteist vaja ja ma tahan olla eeskuju, et me ei pea varjama midagi ja see on okei, et sa tunned. Asju. Sest kui me näeme midagi tõesti maailmas halvasti, siis me võime suht kindlad olla, et me... Ei tee midagi nagu selle jaoks. Et see oleks nagu nendel vähemustel nagu parem. Või me teame küll, et on kehvasti, on ja keegi nälgi pea. Kellegil pole kodu ja võibolla kellegil pole vanemaid lapsel. Ja. Me ei tee nagu midagi selleks ju. Tähendab, me ju... Ma ei tea, mida, mis toimub nagu. Ma ei saa siin üle olevalt öelda ka, et ei tea, mis toimub. Ma tean küll ja ma tean väga hästi, et... Et selline arvamus, et sa ei suuda nagu, sina ju ei suuda midagi muuta. See on küll lahe mõte, millega ennast lohutada on ju. Teeme siis harjutuse. Tahad sa näha, kui halvasti ma näen või? Ma pean lugema võt nii lähedalt, et ma näeks. 45. 46, 47, 48, täna 49. Lokkida raamatu lonkida raamatu antikvariaadis. Ma olen täna ilma brillid ette. Mul on brillid tegelikult kaugele vaatamiseks, aga ma näen
üleüldiselt halvasti. Kestus 2-3 tundi. Materjal mitmu raamatu antikvariaati. Mitmu, siin on kirja viga. Mitu raamatu antikvariaati. Mitmu, see ei saa ju sõna olla. Mõju mõtterändu soodustav. See on mul lihtne, sest minu vend töötab põhimõtteliselt raamatu antikvariaadis. See on ka sealt tulnud, see on ju kasutatud raamat. See on taaskasutatav raamat. Ja minu vend töötab raamatu kohis, kus ongi vanu raamatud ostetakse sisse ja müüakse uuest edasi. Noh, sellised hästi vanu ja sellised ka. Nii, eelduseks on juhus. Teil on õnnelikul kombel ootamatult natuke vaba aega. Kahe kohtumise vahel või kuna transporditöötajad streigivad. Või lihtsalt niisama mööda minnes. Igatahes on see täiesti ette kavatsemata tegu. Ja te leiate end vana raamatu kauplusest. Jätame kõrvale linna, kvartali, maa ja aastaaja. Raamatukaupmeeste linnajagu, üksik pood või raamatupoodide tänav. Tähtis on ainult see, et te astuksite ülepea kaela pealkirjade ringmängu. Te liigute osakonnast osakonda, riiuli juurest riiuli juurde, ühe seina juurest teise juurde. Te ei otsi midagi konkreetset ja te tunnete, kuidas pealkirjad, autorid ja tegelased teid kõnetavad. Just kui kõik raamatud hüüaksid teid, üritaks teid enda juurde meelitada. Te aimate iga kaane nagu suletud akende ja ettetõmmatud aknaluukide taga terveid elusid ja hingusi. Igas köites ootavad teid saatused. Väikesed vähimagi tähtsuseta saatused mööduvad fataalsused. Mis sellest? Kui te sisenete, haaratakse teid kaasa üsna pikaks ajaks ja viiakse üsna kaugele. Aga konkurents on karm. Millise köite kutsele nende tuhandete hulgast te järgnete? Te tajute vähehaaval üha tugevamini, kuidas kõik pealkirjad peibutavad. Kas sa loed mind kallike? Võtad mind kaasa, sa ei kahetse? Kui sa mind korraks paotad, võid kindel olla, et sa ei saa enam pidama. Ma olen oodanud ainult sind. Võta mind, võta mind. Te taandute ja liigute kiiresti edasi ühe sosina juurest teise juurde. Te kuulete vaikseid hääli, te tõmbate ninasõõrmetesse end välja pakkuvate tekstide hingeõhku. Siis tajute järgmist tõde. Kirjandus on prostitutsioon. Vähemalt teatud mõttes. Iga trükitud lugu on lipakas. Kes üritab silma jääda, mööduva vaimu hetkeks kinni püüda. Pikendada oma elu saadud tähelepanus. Muide, kõik kunstid on niisugused. Kõik teosed sosistavad vaiksel häälel nilbusi ja meie pilk libiseb ühelt teisele. Lõpuks hakkate võib-olla pidama raamatupoode bordellideks, näitusi grupikateks, kultuuriorgiaks. Isegi kui teie vaba hetk läbi saab, kostavad hüüded edasi ja te tunnete kunstnike vastu sügavat kaastunnet. Kunst. Oota. Näiteks. Teema, mida ma siin puudutada tahan, on see, et ma näen, on ju, kui ma teen oma videopostitusi, et mis postitused saavad rohkem vaateid ja mis vähem. Ja kui ma mõni postitus tagasi tegin selle riiete vahetuse video, siis ma panin, eks ju, selleks video nagu selle alguspildiks või mida kuvatakse, et see üldse klikiks sinna peale, panin see, kus ma olin nagu nappide spordiriietes ja seda on kõige rohkem nagu vaadatud. No. See on nagu, ongi see, et see, mida inimesed ikka veel nagu vaatavad. No. Nagu silmakirjalik väitsa on ju, minule nagu tundub.
Võib-olla ei ole või noh, instinktid on ju, või nagu see on sellised, me laseme nagu mingi loomal nagu käia, et nüüd on mingi natukene nahka näha, et siis vajutad sinna peale. No muidugi mul endal ka ju, mul on huvitav või ikka esimesest reaktsioonist vajutad sinna peale ja see nagu ma ei häbene seda ütelda välja. Aga nagu, et ikkagi siis kui edaspidi ei tule nagu nii lahedat pilti, siis sa nagu enam ei vajuta sinna, et noh, need videod ei ole ju mul selle jaoks mõeldud, et sa nagu kiirelt midagi klikiksid, vaid selleks, et nagu saaksime jutustada. Siin on, ei ole nagu mingit, need on nagu minu kõige sügavamad teemad, nagu mida ma siin arutan. Ma ei tea, nagu. Ja ma mõtlesin ka, et kui ma seda videot teen ja räägin, et kellega ma siis nagu enda mõttes räägin. Ja ma olen mõelnud sellele, et ma ju kogu aeg mul on see mõttes, et keegi näeb seda, tähendab inimesed näevad seda. Ja selle pinnalt ma nagu räägin, aga ma nagu räägiks ka ise endaga. Või mina olen, arvan, et paljud saavad sellega samastuda, et kui sa oled oma ette ja ma ei tea, lähen magama või teed midagi, ma ei tea, pesed ambaid või siis on nagu kogu aeg mingi, vähemalt minul küll, kogu aeg mingi intervju käib. Ma nagu ise küsin endalt küsimusi ja siis ma nagu rõõmuga vastan neile, nagu keegi hullult tahaks teada, mis mul olid mingid kogemused või mida. See on nii tobe, aga sa ikkagi räägid ise endaga, no ja sa ei vii mitte kuskile, no. Või nagu kogu aega mingi intervju varm. Oi, ikka räägi seda, kuidas ikka see oli, no. Oh my gosh. Täna on see jutupäev ja ma tahan neid asju siin jäädvustada. Ja. Ja. Selles suhtes on nagu kõik kokk. Siuke kawaii. Ma lähen siis kolama. Aga ma täna ei tee. Nagu, ma teen selle harjutuse ära, aga ma ei tee, ma arvan, seda pärast pärast jutustamist. Pärast seal ära käimist jutustamist. Et ma lähen lihtsalt sinna ja. Et ma teen praegu selle lõppu ära. Ma soovin. Mida täna soovida? Mul on nagu täna sõike seisak. Tõesti seisak. Mul lihtsalt on nagu niimoodi, et ma olen vahepeal väga produktiivne ja siis ma võin olla nagu mitu tundi ja mitu päeva lihtsalt voodisse naelutatud. Et ma ei suuda midagi teha nagu. See läbipõlemistunne või. Ja selle kõige alus on minu jaoks kurbus. Ja ma ei saa ju nagu vahel ennast sundida, nagu töötama või. Sest et minu töö on selline, et keegi ei ütle mulle, et ma läheks nagu kellast kellani ja mul ei ole nagu konkreetselt mingid ülesandid ette antud, vaid ma ise annan endale ülesandid. Ja siis ma ei olegi võimeline nagu sellel ajal midagi tegema. Ma loodan, et see läheb üle. Ja ma tean, et see läheb üle. Ja on tuleb paremaid päevi. Ja ma soovin. Head kannatuste üleelamist. Sest kõik möödub. Kõik möödub. Elu ongi üks kannatuste jada, ja? Mis sa teed ära? Mis sa teed ära? Ikka rõõmus olla, Anja. Ikka rõõmus olla. Ja. Homseni.